habisuhon. Parumaenton, asa tangkas jumpang na matua, asa balintang pagabe artina hutaboan. Di hami na saluhutna marhahamaranggi na dongan tubu rap dohot pengantin on, horas jala gabe, tongtong marsipaolooloan. Baen ma amang gondang mulamula. Mauliate ma na malo nami, nunga dibaen ho gondang mulamula. Asa si raja inda-inda, si raja dapati, pasahat piring tu hatiha sinari. Hami nunga rinding na saluhutna marhahamaranggi na mardongan tubu pinompar ni ompu nami. Mangkaroani las ni roha nami. Di las ni roha dohot di angka ulos sadari on. Asa luluhon damang tu Debata Sipanompa i. Nunga diluluhon ho tu Debata Sipanompa i. Asa paompak ma bulung ni ompu-ompu, ma bulung sihara. Manompak ma sumangot ni ompu, mangaramoti nang sahala. Asa luluhon damang tu suruan ni Debata na adong sian banua ginjang dohot na adong di portibi on. Nunga diluluhon ho tu suruan ni Debata sian banua ginjang dohot portibi on. Asa silamlam huruhuru, silamlam toba. Di tongatonga ni ulaon mamungka sadari on, di tongatonga ni rumah tangga ni anak dohot paranak tu ulaon ni ari. Dakdanak unang adong na marugutugut, na magodang, na matua, luhut ma marlas ni roha. Marhite i luluhon damang tu angka raja na liat na lolo dison. Nunga diluluhon ho tu angka raja na liat na lolo. Asa sianjur mulamula, sianjur mula tompa. Nunga dibaen ho gondang mulamula dohot alualu tu Amanta Debata. Dapothon amang tu gondang somba. Mauliate ma na malo nami, nunga dibaen ho. Asa jumpang hata na matua, asa horong di baliara di pamarang na malua. Di balian pe jadi maramara, di huta pe tung so jadi mahua. Baen ma amang gondang liatliat i. mangalobi ni rohanta. Marmeme anak dohot parumaenta dison di tingki na masisingkun i ma. Na gelleng-gelleng i disimpan, na gelleng-gelleng i ma talean, ate. Jadi, na mangka buru bere nami, las rohamu, adong mandok hami tingki. Baen amang, gondang rohamu tu raja i. Iya. Hamu manghitung. Hitungi mesi. Ya, udah. Kalian masih tahu sama kamu. Nah, ini grup dari Jakarta, ya. Udah, ada dibuat kok nama-namanya. Dari Jakarta. Nah, ke Borneo. On, kira ma, ini semua bilangnya. Dohot boru. Bere, bere. Oh, sekarang saya langsung dulu. Nah, dong. Sian Sidikalang, dohot sian Bangunon. Asal tak masuk ma hita. Ima te do surata de. Rap udur ma hita sian Sidikalang dohot sian Bangunon. I do. Iya. Satu. Tabere ma waktu. Main, main. Jadi pinasahat ma partingkian on parjolo mangan hata sian boru. Mewakili. Sada pe, sada sian boru. Manang bere, ibebere, baru sinoa. Hita boru ni ulaulanta on, langsung hita rokok kata. Oh, tangga. Hah? Sada hata? Ah, i do, di anggingku si Bella. Suhut hami do angka anak ni amangboru dohot paribanmu. Na mandokkon selamat berbahagia. Molo apalana ho, ahu do mangaroto tu dakdanak. Molo hot anakku, apa masa ngol, apa ngol. Na manuhuk ho boru Limbong, jala ho boru Limbong. Songon dia na binahen ni amantongku ho, ingkon songon i do tung sian balikku tu paribanta on, ate da. Ingkon mangajo, ya, on kan daerah di kota nama on. Songon hita ni songon. Ajari martutur tu ulaulanta marga Limbong. Khususna ka tulang tano bapulu, secara tulang do hita. Ha? Wah, bere. Jadi pinasahat ma tu dongan tubu nami na adong di Bangunon. Ro hita. Rokok ma data. Eh? Boru. Bere. Ibebere. Bicara hata ma hita, boha ketua. Ho ma, ahu ma panutup, manang ho ma panutup. Asa hupinta gondang na masuk tu. I nama, ahu ma pinta gondang na on. Ahu mauliate di Tuhan. Di hela nami. Si Uin, Toto, ito, udah. Ahu ra ngaleleng ahu tanda wade. Pas songon nidok ni bapa i. Olo tu adong pe persoalan ko do. Nyo Suin on, adong do ito misi ate. Tanda olo kan? Ama ni Keila. Dohot ama ni Kelvin. Dia udah ngerti. Saatnya mau begawe tu masak. Anu begawe no berikun. Hamu marsipaolooloan. Asa sititi ma sigompangi, golang-golang pagarahuna. Tipis mandok pambahenanna, sai godang ma pinasuna. Tulang.